Number 9. Läksumaraja Joel Pints, mis post Joel palus tunni pikendus 9. juba, nii et ta kohtuda temaga vastu. Siis number 10, M45, kes esine Rein Värm. Sama kats, M45, number 11, Alexander Toots. M45, kolmas ja esikolmiku jala meil läheb siis sõnne kolme mehe vahel, kuna neid kolm ongi ainult Eesti Energias spordiklubis Pannjärve. Tüdrukud, number 13. Loodame, et selle on vaad õnne, see number täna Triin Koor. Number 14. Ma ei oska selle välja ujada Maitsi suu, Maitsiule või Maitpiga. Aitame pärast. Number 15, Kripa Triin Koor. Number 16, Raika Kossa. Mehe, kes ei kasuta. Aitame siis, kui päeval. Number 17, korda kui vaatas, Margit Tahu. Number 18, Krista Jaas. Näisud liigunen, tõõsalt edasi natukene. Annika Hang, number 18. Number 20, legende kendide hulgas, Eegi Teelei. Number 21, ma vaatan, meil on siis natukene trükki iga teinud, on tipsportlased või täpsportlased? Täpsportlased. Ikka täpsportlased? Aa, ma mõtlesin, et tipsportlased. Maarita Roobar. Ja number 22, naiste, noh, see klass, noh, mis ei ole päris see klass. Siin ei kitt. Ja numbri peab ütlema Elki nüüd ise, Perki Etverk. 23, noh, mis ongi. Väga kena, aga üks minut on teie stardi, olge head, stardi on Musta Kaarel, tulete välikalt siis meelde, rajamärgistus valgad Tallinki lindid ja põhiline rajamärgistus on Mane Rahk, Eesti parim noorsuusataja. Kollased noored on teie jaoks pangud jääki teisest võistusest, lisaks on pandud ka valgeid nooli. Ja kui on kollane plakat ristiga, siis sinnapoole ma olen võtet rügida. 30 sekundit. Koos selle pumpiga on 3 joogi punkti. 10,5 kilometrit. Kohtume siin alates nüüd sellest hetkest veel 4 korral. Lihtne. Olete te valmis? Ei kõlnud? Jaa! Nii, vähe, aga tubli. 5, 4, 3, 2, 1, start olentu! Rannest, Saalomon Rannest, maastiku maraton, 42,2 kilometrit, aastal 2015 ja start on antud. Kaks!